Voy a prender la fogata y les quiero enseñar cómo le hago en unos sencillos pasos. Primero que nada, lo que hago es que agarro los pedazos de madera y le voy sacando estos pedacitos más chicos. Normalmente traigo un hacha y es mucho más fácil. Entonces, una vez que ya tengo estos pedacitos, con el ocote, que es súper importante, esto es el corazón del árbol y prende bien chido. Una vez que prende el ocote, si lo posicionas así en vertical, prende más fácil. Tengo el ocote aquí en el centro y le voy poniendo así pedacitos, como en una especie de pirámide más o menos. Empezando como por los más chiquitos. Sí, yo también. En los clubs prendía como páginas.